Agartala ni simi Sabroom thangmani 4 number bad hakoto dopharwk laharo lahar patimungo Tiprasa sikla khoroknwi sak dukhu mankha. Patimung swrangsar horni dam 11 soti 30 swk tamani jorao. Sandari Bazarni Pithapuli ter paimani sal, paithakni sal panda pai nogo kiphil tongmani jorao o lahar patimung. Julaibari bypass amchaio Tiprasa sikla khoroknwi bike lahar patiwi sak dukhu mankha. Borokni nok Mairachhori amchaio. Khoroksani mung Raju Tripura, umor 26, tei khoroksani mung Samir Tripura, umor 20. Lahar patimani koktwma manwi amchaini lukurok logi logino koktwma horkha hor bwtharnai brindiarokno. Hor bwtharnai brindiarok patima thaio phaiwi sak derajak Tiprasa sikla khoroknwino puila beremni sak naimungni bagwi Julaibari sakham nogo twlangwi thangjakha. O lahar patimung bai haino hai yakumu nukjakha, hojak kwrwini bagwi kotor lahar patimung patiwi sak derai mano. তোমার বাড়ি কো? আমরা বাড়ি হলো মাইরা। মাইরা। কই যাইতাছো? আমরা এই পিলাক ওই মেলা হলে আমরা বাড়ির মাইরা আর কি। মাইরা যাইতেছি আমরা। মাইরা যাইতেছি আমরা, এই ঘটনা তো নিয়ে হয়েছে। এই কিসের, এই আমরা হলে বাইক চালাই লই আইতেছি। তাহলে এই গাড়ি লইয়া, কোন গাড়িতে লইয়া আমরা ধাক্কা ধুকি মারছে, আমরা এদিকে জানি না, আমরা এখন এই দুর্ঘটনা হইতেছে আর কি। অফিসের একটা অ্যাক্সিডেন্টের কল আসে। হ্যাঁ। তৎক্ষণাৎ আমরা আসি, এসে দেখি দুজন লোক মানে রাস্তার বাঁ পাশে ছিটিয়ে পড়ে আছে। তার মধ্যে আমরা দুজনকে রেস্কিউ করে এখন জুলাইবাড়ি প্রাথমিক স্বাস্থ্যকেন্দ্রে নিয়ে এসেছি। বর্তমানে ওরার পরিস্থিতি কেমন? পরিস্থিতি এখন স্টেবল আছে, এখন ডক্টর স্যার এসেছে, বাকিটা ডক্টরে ইয়ে করবে। ওকে। Tini Hangraini salo TTAADC jotono hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng jotono chini ha tei dophani hamkraino chini surimao narwklainai.